Ang Torendra Debbarma, Phulodia VC, ward number 1, monitoring committee ni member VC salo tongo ang. Ani naharmung kaisa no. Tamoni bagwi hinkai ang dirgo kore 2021 ni simi Tipra Motha khai phaikha. Tabuk je uansukmani, lukurokno je kok rimani, kok narwk maya. Lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, bwswk naisingkha. Ek, dui, tin, char, pas. Pas kaya kho, tei kisa nangkho, haiphano pas nongkha. Hwnkhe je jonogon je kokno kok rimani, mungsa khai maliya. Jonogon je ano pesa rikha, lama maliya, twi kwrwi kha, bebak kwrwi kha. Tamni bagwi ang uansukha ang, osuk jonogonni bagwi je pesa ri tongmani, oboni bagwi uansukha ang, ani logi basa phaikha, Tiprasani borom gwnang montri Tiprasa hamkrai, chini Sir Bikash Debbarma. Ani logi basa phaikha, bono kok rikha, nong kamingo twi rinai, current rinai, lama rinai hinwi basa phaikha. Hwnkhe ang bo jonogon ono je sai tongmani, pesa rimani, o pesa no ang phunugwi rikha. Manja kho mannai, abo kubui, kema mannai. Abo bisat, luku jonogonni bisat, na ani bisat. Abo hai kheno tini ang Tipra Mothani monitoring committee ni member tongmani BJP ni janda ang tini ma romkha. Jonogonni pesar bai, na ani uansukmung bai, ani karo solar light kwrwi, lama kwrwi, twi kwrwi. Kebo beti, kebo jekunu borok, jodi no swngna muchung hwnkhe, phaiwi naiphaidi. Kubui tamni hin, current, lama da kwrwi, na twi da kwrwi, phai naiphaidi. Erang jodi kok saka hwnkhe, bini thani bul tongo. Jonogonni murgi hintlangmani samung khainai borokni bagwi. Abo kubui. Ang ani kok ya, jonogonni kok. Wngya khe swngdi jonogono 100 bar. Abo ang gosio. Jonogono swngdi, twi da man, masa ya tong, lama da kwrwi, nok da kwrwi, tamo kwrwi, swngdi jonogono, abo se kubui. Ahaino blame jodi khaikha hwnkhe, kintu abo bul tongo. Kubui tamni hin nai nangnai, chesta khai nangnai haji kok. Erang samo hinglak. Nwng je jonogonni bagwi je tlang thangkha, o samung kintu kamo riyang nwng tabuk. Tamoni bagwi jonogon tabuk saimanya. Bo sano lama, twi. Nwng nai nai tabuk to watwi bo thakka. Nwng bahai khe twi nwngnai borok. Borokni langma mane twi. Nwng bahai khe borok banchinai. O twi phone jodi ri maya hwnkhe, o samung tamo? Bahai khe borok banchinai. Thwinani simi lama tongse, thwinani, thwinani. Hwnkhe jemon twi phano nwngwi rokha, lama himwi rokha, borok subidar, borokni manthai, borokni je chathai, aborok naitugwi jonogon tini pesa rikha, ang bo kok ma rikha, bwkha tini BJP bo thangkha, chini Tiprasa hamkrai montri Sir Bikash Debbarmani yak romkha, chwng BJP no tini simi chwng BJP khainai chwng, chwngno kok rikha bobo, chwng bo thangkha. Ani kok aswk paikha, jotono hambai.